Laithanai char salo Kanchanmala amchaini khoroknwi umor kasuya sikli khogwi twlangjakmani patimungno rwgwi chaitugwi naitukmani yagulo a khoroknwi umor kasuya siklino naitugwi tikhlaikha police. Abo hai kheno paithago patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha Amtoli thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithanai char salo Kanchanmala amchaini khoroknwi umor kasuya siklino khogwi twlangjakmani koktwma kasui phaikha. Borokni bisingo khoroksa Hindu tei khoroksa Muslim. Paithago a patimungno rwgwi bwrwini nokni bororok Amtoli thanao khlaikha FIR. মেয়েকে কিডন্যাপ করা হয়েছে, তাই আমরা এই আমতলী থানাতে গেছি। আর গত শুক্রবারে, শনিবারে, আচ্ছা। 10টা 11টা উদ্ধার করা হয়েছে। এই আমতলী থানা থেকে তারা উদ্ধার করে আনছে। কোথা থেকে? এটা গুয়াহাটি থেকে, গুয়াহাটি থানা থেকে আনছে। হ্যাঁ, তারা নিয়ে এসেছে। আর ওই দুইটা ছেলে, সাগর মিয়া আর গৌরব মিয়া। সাগর মিয়া বাড়ি যে খয়েরপুর, কাঞ্চনমালা। দুটা মেয়ে না বাড়ি। হ্যাঁ, আমরা থানায় মামলা করেছি। এটা? আমরা চাইতেছি ও দুটা ছেলে যাতে কঠোর শাস্তি হয়, আর যাতে ভবিষ্যতে এসব না করতে পারে। A khoroknwi asamino puila Guwahati ni Jorabat Outpost Police arrest khlaikha, aboni yagulo bebak legal process khlai paimani yagulo birkhung bai khlaiwi khogwi twlangjaknai khoroknwi bwrwi tei Jalphu Miya tei Sagor Miyano arrest khlaiwi Tripura hasteo tubujakha. Aswk nokni borokni kaisano sanmung a khoroknwino kwrak satokmung rwjaknani bagwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.